Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy iti Timek Tinamnama, may sa Timek ngagpupukaw ani Apo Isus umay manen. Ag sagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalad na. Manipod ti stasyon ti radio DGHT FM 77.7 The Voice of the Pacific. Ti Timek ti Pasipiko, daytoy ti pagayam yu ti radio. Pastor Vic Ariola III kumapkablaw kada kayo amin. Anyaman nga oras nga pagpusipusan wenno pakangagan ti programa Timek Tinamnama iti Timek Tinamnama Radio Ministry tinabara kablaw ken kararag nga tumanon kanagiti pagtayngan niyo. Ti programa Timek Tinamnama ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Ketita agkararag tayo. O Diyos mi, managayat unay, itan taadagadal kami manen kadagiti nasantuan nga sasaom. Luktam kadiapo ti puso ken panunot mi. Idalan na kami kumababayan ti Espiritu Santo. Nga manglukat dagiti puspuso mi tapno income adalan manen, dagiti makaited bangar, ken mangpabilig nga sasaom. Nga mangitunda kada kami iti panagmatalek may aging gana nga makita na kati rupan-rupa. Tarigagayin mi day tangal daw nga intun umay mo alanan dagiti kukwam nga isalatan. May raman kami ito kadihapo, agraman dagiti ayaten mi ti biyag. Agyaman kami tinasantuan nga sa aming kamadalin ita, loktam itan ti puso ken panunot mi. Agsipud ta dinawat mi dati napatay ganagan ni Apo Maisus. Amen. Earth and heaven will pass away. It's not a dream. God will make all things new that day. Gone is the curse from which I stumbled and fell. Evil is banished to eternal hell. No more night, no more pain, no more tears, never crying again. And praises to the great I am. We will live in the light of the risen Lamb.
dati binisitak nga maysa nga isla ditoy Pasipiko. Ket idi nga magmagna kami ket liklikusen mi iti aglawlaw. Dati maysa kadagijay akakadwami kinunana anyan nga naggimbag a makita ti kinaimbag iti maysa nga sirmata iti langit ti kaadatayo ti dayti nga lugar. Nga madamot maysa kinunana gayem na pimpindas tupay ti langit. Nga saan tayo pa'y nakita? Hanpay nang nagan ti lapayag. Ngam agrag-u tayo. Takumit kita tayo nga ti maysa nga aldaw. Adda tayo ton sa jay. When asideg tayo iti langit. Ket ti adal tayo ti dayto nga kanito ayaten nakakabsat. Ited na dagiti nakaskasdaaw nga awis. Kada tayo amin nga gadadal. Anya, itinaramid ni Apo Jesus, idinapan sa dilangit. Inadal tayo nga dagiti adalan na kitkitain da nga mapan sa dilangit, ijay bantay iti olibo. Ngam nagimbag, tani Apo tayo nga Jesus, at dati misyon na iti papan na sa dilangit. Kamapan mangisagana iti pagtaingan. Ngagpaay kadagiti tattao, tapno agnaid da sa jay iti kinagnanayon. Di ko magpulkok ti puso yo. Ore umay digiti riribok kiti biyag. Ore umay digiti makaangol saksakit kas ti COVID-19 a pandemya kakabsat. Ore umay digiti sulisog. Ore umay digiti panakaw papay. No lagipem ken talgyapen na panunutan iti langit. Ited na datang arik na. Ti panakaili mon nga agyan sa jay. Agsipod ta awanton ti baso. Awanton ti didegra. Awanton dagiti agaapa. Awanton dagiti tattao nga manggungun daway. No deta danton ti panagraem tayo kini Apo Jesus. Takas kinunana sa dinuman tayan ko. Mapanak iya langit kahit kung adda kay tumit kunana. Gagayem ken kakabsat nagimbag dagitoy akarkari ni Apo Jesus. No digitoy ti mabasbasa tayo wenat adalan tayo dayet tarigagay tayo ket pumigsa. Nga kayat tayo tumit ti maddaan apa nakatungpal ti kalat. Nga makipagnatay to kini Apo Jesus sa graman digiti ayaten tayo. Itinalawa ken napintas nga saan a matukod nga aglaplaposanan. Ti panunot may papan, iti langit, kakabsat king gagayem. Adalan tayo ti daytoy nga rabii, dagiti pito abambanag nga santon a masarakan ijay langit. Alabueno kakabsat king gagayem, anyada dagiti pito abambanag akas kunaen, tinasantuan nga surat, adinton masarakan ijay langit. Mapantay ti umuna. Wen awanton ti ut-ut, awanton dagiti saksakit. Takati katingan ti dayjay nga pagnaan addanto dijay baksay ti ayan iti maysa nga danum akarayan ket ijay tenga adda sadjay iti kayo ti biag anyan nga nagimbag. Ket dadyo kayo ti biag agbunga iti 10 ket 2 abong bunga nga isu ngagbunga kadagiti binulan kadagiti kay kayo. Ngem sadyay dahi nga kayo iti biyag addanto kakabsat agsuksukat nagimbagan 10 ket 2 nga bungbunga agsisinukat kakabsat. Ket dahi ito bulong dahi nga kayo isunto ti agbalin nga panakaagas dagiti amin nga nasnasyon. Gagayem dagito muna laglagipin iyo. No data ito, ijay langit, awanton dagiti saksakit, awanton iti utot. Hantay ito kunain, adda cancer ko, adda diabetes ko, adda COVID-19 positive. Hantay ito nga ibaga. Taddan to sa diyahe, tinsagana ni Apo Dios, iti panakaagas dagiti nasnasyon, kadagiti amin nga may salakan, ragsakan danto,
ako naan, anyan nga nagimbag. Awanan ti ot-ot, awanan ti sakit ko, dayta ti muna, nga maawan to ijay langit, no datay to sa jay. Mapantay ti may kadwa kakapsat. Awanton, ti kuna, ag kuna, mabisinak launay, mawawak. Amuyo, di Apokalipsis 7, versikulo 16, ibagana sa jay, nga awanton, iti mawaw, wano mabisin. Ket ti init, awanton ti makunkuna nga marikna iti kinapudot. Apo awan ti condition, hantay to kunkunan. Agsipod ti klema sa jay, ayaten nakakapsat, may isa nga makasalibukag iti bagi. Ket anyan nga nagimbag, awanton ti bisin, awanton ti mawaw. Dahita ti may kadwa gagayem, nga awanton sa dilangit, mapantay ti may katlo, awanton digiti ladingit, panagsangsangit, ken panagarubos, dagiti lulwa tayo kakapsat. Tani Apo Isus kunana, iti Apokalipsis 21, versikulo 4, punasan nanto, dagiti lulwa kadagiti matmata tayo, ket awanton ni patay, awanton ti leddang, awanton ti sangsangit, awanton ti ut-ut, dagiti bambanag, akas marik na ita, naglabas dan. Gagayem, nagladladigit ka man, gaput ipupusay, iti kabagyam, wano inam, wano amam, iti Facebook inaldaw, dagiti gagayem, ipaskil da sa jay, dagiti ayatenda, nga naginanan ken patay. Ngem, kabayatan iti panakapapatay ti adu nga tattao gapu dati COVID-19. Adan nasurok nga may 1 milyon kinunak idi mo nga rabi. Nga natay gapu dati nga sakit. Adda may sa nga lakay ag 2086 iyay Texas. Ket ammuna nga dandanin aggibos ti panagbiag na. Kinunana dati nga lakay amok ken marik naklaunay nga dandani akon mapan ken tanem. Ket kayit ko kuma nga nakayo nga si deg nga anak ko ken apo ko ken kakabagyak umay kayo. No palubusan da kay lakit di. Masapol nga ikabilyo dagitay pagaput no mast kadagiti ruprupa yo. Daddo makadakwada in sunda tapno makita dagitay kakabagyan da anak da nga dati balasi tao tanda amin makapan. Ket idin na isaganan na idi nga panaka-zoom wano panagparang kano panagsao ti maudin nga naited daytoy nga ama kinunana anak ko kakabagyak kakanakak apukok mapanen iti panawen agpakaadak ngem hangkay to kadi agsangsangit intuno mataya. Amok nga dagiti lulwa agarubos da. Ngem pacheck. Ngem tun mapanakon ket umunakon nga ginana. Agur-uray dayta na indaklan ken na gasatan ngal daw nga panagparang ni Apo Isus. Hangkay to kadiag sangsangit. Tadagiti lulwa tayo. Punasen to ni Apo Dios. Ket uray to ijay langit nga isu nga papanantay amin. No agmatalag tayo kini Apo Isus, awanton, dagiti ut-ut, awanton, dagiti sangsangit. Gaputa ti Dios aman nakabalin ken mangliwliwa, punasen nanto amin dagiti luluwa tayo. Anyan nga nagimbag ng bagati maysa nga ama nga dandanin matay. Kunana handak pakadanagan tanay sagana kun ti biag ko. Tilaeng adda nga dadagsen ko. No saan yu ngayon sagana dagiti biag yu kini Apo Isus. No hangkay pa nagsubli, no da kayo nga naglikod. No hanyo pa in talaga ken no hangkay pa na uma nagbibiyag iti na imbasulo na biag ti daytoy nga lubong. Agsubli kayon kini Apo Isus. Mapana ko nagat aginanaket daytoy ti maudi nga manggaganyo. Agsipod ta tarigagayak nga inton agkikita ta ito. Iti pagarian ngayon sa gana ni Apo Isus tinapintas nga pagtaengan. Agda kay to kumaamin kuna daydi nga lakay. Nga awan to kuma iti mapukaw.
gagayem ken kakabsat. Inaldawal daw, kinunak idi na minsan nga rabi, nga dasa nga gasot ennem apulo ket dua aribo dagiti tattao nga matmatay tinaldawal daw. Nakita yun kasano ti kinaut-ot panaganik ki iti barokong gapo iti nadagsen nga awit iti ladingit gapo kadagiti pimusay nga kakabagyan tayo. Gamanyan nga nagimbag takunana ti may katlo abanag nga awanton sa jay, awanton ti ladingit, awanton ti sangsangit, uray pa dagiti lulwa nga garubos. Mapantayo kakabsat iti may kapat. Awanton iti bye-bye. Kunana di Apokalipsis 21 versikulo 1, ket nakitak ti maysa nga langit abaru. Ket di muna nga langit ken di muna nga daga na punas dan, napukaw dan. Ket nakitak nga awanton iti bye-bye. Agsipod ti bye-bye sadyay agbalinton amay sa nga kristal nga pagnan dagiti tattao. No kitkitaan tayo nga kay papanan dayjay bye-bye nga awanton ti masarakan sa dilangit. Ipakpakita na dito rabaw ti daga nga agin na dayo dagiti kakabagyan. Agin na dayo dagiti ayatenta ti biag addada di Pilipinas, adda kayo di Spain. Adda kayo di Guam, addada met ditoy Amerika, addada di Australia. Nasinsina tayo iti bye-bye kakabsat. Ken ito umay ni Apo Jesus, ito may salakan tayo amin di langit kakabsat. Mapukaw ton iti panagsisina tayo, gapo iti bye-bye. We are separated by ocean. Awan ton ti bye-bye, ket kayat ngay pakamo ni Apo Jesus kakabsat, nga awan ton ti agsisina. Awan ton ti bye-bye nga mamagsina kadigiti ang kakabagyan at kakabsat nga dati banlasi tao. No diket di sang kamay satay ton nga ragsakan tayo ti kadda ni Apo Jesus babaen iti naimbag ket nainggasatan nga panagkikita nga awan ton ti panagsisina. Dayta ti kay papanan na ti awanen nga bye-bye. Awanen ti mamagsisina kada tayo. Tapno datayon kakabsat, sang kamay satay to amin, iti sidong ni Apo Dios aman nakabalin, nga makiad-adda ka na tayo. Mapantay ti may kalima, nga awan ton ni patay. Imbag tatay, adudag iti tattao nga matmatay, tinaldawal daw. Laglagi penyo, adudag iti tattao nga pumanaw, ti balayda, nga di danto nagsubli. Adudag iti tattao, amaturog, iti rabi, ngam sandanton nga agriing iti bigat. Adudag iti tattao nga agsasaw tata apagamuan imay kadakwada ti papatay. Parbangon man wenno tinga ti rabii. Ti panagtaraok iti manok wenno ti tinga ti aldaw. Ijay man kalsada wenno adda tayo ti pagtaengan. Wenno agbanbanyaga tayo agbakbakasyon. Di tayo mo iti silod ni patay, umay iti sang katawan. Tilaing solusyon ti patay. Iso ti biyag nga ipahay ni Apo Isos. Tilaing solusyon iti patay, no mamati ka kenkwana, akas ko na gagayem, iti Juan 11 versikulo 25, siyak ti panagungar ken ti biyag, iti matay, ti may sa mamati, uray no matay, agbiag tupay. Kunana dito yung Apokalipsis 20 versikulo 14, ngem ti patay ken ti Hades, adda na itupwak iti dayjay letang iti apoy. Ket dayjay ti may kadwa nga ipapatay. Ti may kadwa nga ipapatay ayaten nakakabsat isunto ti panakapapatay dagiti tattao nga simina ken ni Apo Dios. Akadwadan to ni Satanas. O may to ti tiyempo kalpasan iti sa ribo nga tawen. Inton iti barong Jerusalem ket may pababa ditoy napabaro adaga kakabsat. Dagiti pasurok ni Satanas mapandan tugubaten dayta inaladan adakkel tinaranyag a barong Jerusalem. Inton dagog ken magog dagiti dua nga generales tiptipunen danto dagiti amin nga kimuntra ti linteg ni Apo Dios.
Kimontra ti awis ni Apo Diyos, mapandanto ket mapandarawten. Apagarup siguro akong kunada nga mabalinda, nga dupraken, iting pasdak ni Apo Diyos. Yung kabayatan nga mapandagubaten, dagiti tattao ni Apo Diyos. O maito ti makunkulang nga kilat nga panagtinag, ti apoy kinasopre, ket daytoy kakabsat, o ramen, ken alununan nanto dagiti managdakdakes, isunto dayta ti may kaduang ipapatay. At dati may isa nga nagsurat nga kinunana, at danto ti may ten agundaway, iti maudi nga panagarubos ti luwa, oray dagiti may salakan. Iti maudin to agundaway, makita tayo dagiti ayaten tayo ti biyag, no apay nga wanda di uneg, iti baro Jerusalem. No apay nga sanda anay salakan, makita danto, iti asawa da, at dada jirwar nga madadamat di uneg, iti baro nga Jerusalem. At dagiti anak ni jirwar, kat dagiti naganak at dada sa jay, uno dada dagiti anak ng dagiti naganak kadakwada awan sa jay, dagiti gagayem da, dagiti pa'y tattao nga nangiturong kadakwada di iglesia, pagarup da nga isuda ta di jauneg, isuda mo't ta di jerwar. Anyan nga nakaladladingit kakabsat. Tilaing mabaleng tayo nga ramiden, iso ti panagmatalek tayo kadagito yung panawen. So kimatan tayo ti kinapudno. Agadal tayo kadagiti sasaw na kadagiti panakaipukaw ti ebanghelyo, babayan ti panakausar ti media, telebisyon, internet, kan ti radio. Tapno at dati guntaway tayo nga mga muti kinapudno. Tapno umay ito ti panawen, nga datayo, aginanatayon ken patay, naisagana da ito yung abiyag. Kayot awan ti pagdanagan tayo. Kas kuna da lakay ng istoryak tatay, hangkay kumaamadanagan kanyak, tanay saganak iti biyag ko. Tanong pa agladingit kay amin tata, punasen to ni Apo Diyos na kitang luluwa. Hangtay kumatartarigayan kakabsat ti may raman da may kadwa nga patay. May kadwa nga patay, may pailang kadagiti tattao nga natangken ti ulo da. Tattao nga sanda dinenggeg iti panakay pakdar, panakay diri iti ebanghelyo. Anyan nga nagimbag, tawanton ni patay. Kinunak tatay nga may kantay ti gundawi nga mangkita dagiti kakabagyan tayo, pasat ti pamilya tayo nga dada jay bangir. Ket day tantun ti maudi nga panakakita tayo kadakwada. Isunton ti maudi nga panagarubos dagiti luluwa tayo. Ket mapukaw ton day nga ladingit agsipod, taawanan ni patay. Gagayem, mapantayo di jay may kanem, nga awanton, jay langit awanton ti rabi. O da kayo nga tatrabaho ti rabi. Awanton ti rabi, kunana sa jay. Anyan nga naggutot kakabsat agraro no nagpasina kayo, ket nagminatay kayo. Ket addapay la sa jay, day jay, bangkay, tay ayaten tay tibiyag. Kas nga numabalin kuman ket mapukawen iti rabi, kas kuna ti kanta No More Night. Awanan ti rabi. Tati ti rabi ipalagip na digiti adu nga ladingit. Ti rabi ipalagip na digiti adu nga awiten nga ut-ut dagiti tattao. Ti rabi ipakita na unay nga nasipnget nga nakulaapan tay palaeng nagbibiyag iti rabi ti basol. No More Night. O may ito ti panawen, nga awanton ti rabi, taday jerwangan, mapukaw, masiran, iti aldaw, ket awanton, iti rabi, tatiranyag tu, iti langit, isu iyan ninaw nanto, ti kinaranyag, ti kaadda ni Apo Jesus, nga dati nagtitengan tayo. Awan ton ti rabi. Da kayo nga tattao, nga kayat na ti rabi, agsipod ta, adu dagiti bambanag nga kahit yung aramiden. Ngem, ijay langit, haanton, nga marikna, awanton amakita, iti rabi. Alam mapantay kakabsat ti may kapito. Nga awanton jay langit, awanton ti basol, amen.
Awanton ti basol. Apokalipsis 21, versikulo 27. Awanton, itanyaba naman ang kasumrek sa jay, mamang tulaw, ken mangted, iti basol. Tatagi jay laeng na isurat, iti libro ti biyag, nga iso, iti libro ti kordero, iso danton ti manglakam ti ragsak, kaputawanan ti basol, napukawen iti basol, ket anyan nga nagimbag, nga maamuan tayo, kakabsat, tinaytoy nga kaskasaba, awanton ti basol, nagimbag nga denggen, wen kakabsat, at datay kuman ijay langit, kasadyay, awanton ti basol. Alam mapantayumat kakabsat nga kitain, dagiti pito akasasaad amanamnama nga adda ijay langit. No adda dagiti pito nga napukaw, addamet tatta dagiti pito nga manamnama nga addanto sa jay. Irugita yon, mapantayo ti umuna. Maadantay ito ti aglaplaposanan aragsak ti agnanayon. Agsipod ako na ti Salmo 16, versikulo 11, ipakitam kanyak ti dana iti biyag. Ta iti kaadam ken imatang mo adda dayjay ti aglaplaposanan aragsak. Ket adda kami ti makinkanawan nga imam nga idalan na kami to ti kinaagnanayon. Nagimbagan kakabsat. Wen at di langit kakabsat. Addanto iti agnanayon nga ragsak. Di yun lakayat nga padasan dayta. Wen no siyak ti salusot kahit kumit nga madaan dayta. Agnanayon nga ragsak. Dito irabaw ti daga laddumahan tayo pa yung makaisaman kaputawan ti taraon. Hantay pa yung makaisaman nagsipod ta aglawlaw kada tayo kat awan ti pagkamangan. Ngem no data ito di langit, agsublin to da di naragsak nga isem tayo, tamarik na tayo ti agnanayon nga ragsak agapo, kani Apo Diyos, tadata ito di langit. Amen? Uwe nagragsak tayo, tadata ito sa jay. Mapantay di may kadwa, nga maadan to sa jay, addan to ti inana, nga may ted kadagiti bambanog, gapo, kadagiti adu, nga panagtrabaho ken panagserbi tayo. Kunati Apokalipsis 14:13 ket nanggag ko ti timek agapot langit ket kunana isurat mo nagasat dagiti natay amatay iti Apo manipud ita. Ket kunaen ti espiritu tapno aginanada kadagiti bambannog da. Ket dagiti naimbag nga raramid da sumarsaruno ken sumurot kadakwada. Addanton tagnanayon kakabsat. Nga ina na, ala, anyan nga nagimbag. Tanuman pa'y datayo kat agin ina na tayo dituyen iti patay. Isadyay kakabsat, maadan tayo ito, ti ina na nga makasalibukag makaited ragsakken sa lunat. Kat sadyay awantun, kakabsat, awantun, dagiti ibakbaklay tayo adadagsen. Ijay langit, maadantay ton tinapudpudno nga inana. Ket kunana dagiti anyaman nga dadagsen tayo, may kantayo ti inana, kadagijay tattao, sumurot to kadakwada. Anyan nga nagimba nga kapadasan, nga datay ton tinakaskas daw nga inana, into na datayo sa dilangit. Mapantay kakabsat ti may katlo, addanto iti saan nga agserdeng nga panagserbi. Ni, adata ito di langit, agserbi tayo ito palagayam, kakabsat. Agserbi tayo, akas agmatalek. Gaput, tamang ipakita nga gaput adata sa jay, ipakita tayo ti kinaragsak, kinapasnek tayo. Takunan na to'y, iti Apokalipsis 7, versikulo 15, umay to, iti panawen, nga nagijay, adijay truno ni Apo Dios, agserbidan to ti aldaw, ken rabi, ijay templo na. Dati templo sa jay, nailangitan nga templo. Ket day jay nga agtugtugaw ti trono, iso agdata ito, makiagganto kadakwada, makiagganto kadatayo nga naisalakan. Tati aldaw ken rabi agserbi tayo. Iti templo, nailangitan nga templo ni Apo Diyos. At danto pa nagserbi sa jay kakabsat. Nailangitan, na Diyosan, ken nasantuan nga pa nagserbi. Iti may kapat, at danton iti perpekto nan anay nga panakamo
At danto tinananay nga panakaammo tayo. No dito'y rabaw ti daga tattaga po iti basol agkurang dayta nga panakaammo. Kas nga nababada di panakaawat tayo. Hantay unay maawatan di kiti bagbaga di kiti basbasain tayo ken di kiti panangammo tayo di kiti bambanag. Ngem sadyay madaan tayo iti nananay perpekto nga panakaammo sa dilangit. Kunana di jay umuna nga Korinto 13 versikulo 11 ken 12 may sak anayanak ubing nagsauak akas ubing inawat ko dagiti bambana akas ubing nagpanunot akas ubing ngem idin nagbalina kun tao panaw kun dagiti amin nga inubing abanag ngem ita makita tayo iti maysa nga sarming nga nakudrep ngem rupan ton ket ita maamuak nga ti amok ket naamok iso ipaen nanto daytoy nananay nga panakaammo. Kakabsat ijay langit nasirib tayo amin kay subli ni Apo Dios na nga kinasirib tayo ken uray pay agsublin to dayjay kinananay tayo nga napukaw gapo ti panagsakit gapo kadagiti basol nga nararamid tayo isublin to ni Apo Dios dayjay nananay nga panakamo perpekto nga panakamo no data ito ijay pagarian na mapantayon kakabsat ijay may kalima addanto iti nananay nga kinapintas nananay nga kinapintas hamunton mabalin ti mapan tanyaman nga luglugar tapno papintasan ti rupam tapno into nagawid kamutan di Pilipinas ket handa kamut malasi na rin. Ijay langit kakabsat mabalbaliwan to ti langa tayo. Madanto iti nananay ket mayaninaw to dagiti agkakapintas abanag sa dilangit nga mangted iti perpekto unon anay nga kinapintas. Sala nga ti bagi uray taglawlaw kapsat mapapintas to. Maadanto iti panakada iti dakkel a pader ngayan dagiti nagkakapateg a bato akas ti haspe iti syudad na purpuro nga balitok ket kasgadanto iti sarming ket dagiti pundasyon na dayta nga syudad madanto dagiti nagduma-duma nga kakangina ken nagkakapateg a bato. Tadayta iso dayjay umuna nga pundasyon no haspe, di may kadwa sapiro, ket dayjay may katlo salduniko, ken dayjay may kapat emerald nga kunaen nakakabsat. Dagitoy dagiti agkakapintas abat bato, agkakapintas nga makita nga rumimatrimat, sarduniko, sardios, krisolito, birilo, topasyo, Crisopasio, Jacinto, Ametiso, dagito ito dagiti kakapatid gabat bato. Ket dagiti 12 nga ruangan madanto dagiti adu nga perlas. Ket itunggal pagserkan tayo ti dayta nga inaladan. Isunto dapnon to dagiti perlas ket dagiti luglugar a pagnantay to. Daldalan sadyay purpuro a balitok kas nga agyan ninaw asarming dayta apot kakabsat ti kinapintas ti langit kinapintas ti bagi kinapintas ti makitkita mapaadda dayta nga agpaay a makitan to dagiti may salakan kakabsat ti may kanam iso dayjay addanto iti panagkaykaysa tayo panagtitipon dagiti amin apaset ti pamilya tayo kakabagyan tayo ken dagiti ayaten tayo ti biag ayaten nakakabsat addanto ragsak amarik na tayo kitamuyo ti may kapito kakabsat ibagana agdanto ti ragsak tayo kas nga tayton agbibiyag nga iti kababalin kasasad ni Apo Isus mayaninaw kadagiti panagbiag tayo kas nga tayton akas iti Dios kunana toy gaputa dayjay langa ni Apo Dios mayaninaw kadagiti amin a may salakan kunana ay ayatek datayo dagiti anak ni Apo Dios hampay laeng may pakita ita nga may pakitan to
Gayton may pakitan to, kas nga tayo to, kenkwana. Ket agbiag tayo to, anaragsak, tati pa nakaamu tayo, naggapo, day ta nga panagbalbaliw, nga mayaninaw, iti panagbiag. Di kay kadi agragsak gagayem ken kakabsat. Nga danton ni Apo Isus tinagtitengan tayo. Akang kanayon takuna namet, iti Juan 14, versikulo 1, ganito, sa dinuman ti ayan ko. Kaya't kung adda kay tumat sa dya. Di kay kadi agragsak kakabsat. Amen. Anya nga nagimbag nga panunutin kakabsat. Anya ti magungun ti tao. No maala na amin, iti kinabaknang, iti lubong, nga mapukaw namet. Iti kararwana. Gagayem saan ko nga may sukat ti kinaimbag ti langit. Ad-adda nga kahit kung apilyen, iti langit nga sagsagana ni Apo Isus, ngem, iti anyaman a klase ti kinabaknang, ragragsak, kan anyaman nga mangi tagtagay, mangi pangpangas, dagiti bagbagi tayo. Gagayem haan, awan to pulos ti umartap, ti kinapintas ti langit, no siyak ti saludsudin nyo, ayaten nakakabsat. Awan ti magunguna ti tao, no mapukaw na ti biyag na. Tatakakapsat at dagundaway tayo. Amuan tayo ti kinapudno. Mapantay ka ni Apo Isus. Ket maadantay kumaday tagundaway nga makipagyan ket makipagtagikwa. Iti dayta nga mansyon nga isagsagana ni Apo Isus kadagiti amin amay salakan kakabsat. Wen ti panakaisalakan tayo. Adda kini Kristo. Dayta iti kapapatgan na ti lubong awan ti umasping nga may ted na wenno may patas kakabsat. Ti panakaisalakan ni Apo Dios maysa dayta nga dakkel abanag ti maysa nga tao. Nga ti lubong saan nanto nga maartapan kakabsat. Ti matahan na nga nakita. Ti lapayag saan na nga nangeg. Ngem ti tao sumrekto iti puso na nga adda dagiti nga tarigagay ni Apo Dios insagana na. Ti langit nga agpaiken ka kadigijay at tao nga agayat ken kuana. Gagayem ken kakabsat ti invitasyon iti dayjay espiritu ken tinubya isa day mapan ken ni Apo Isus. Awisen na tayta kakabsat. Ket ti espiritu ket tinubya kunana, umay kayo. Umay kayo. Ti damag ti panakaisalakan ken ti awis ti daytoy kanito iti ipapantayo sa dilangit. Ayaten agakabsat. Adda idi ti maysa nga doktor nga nagtagtagaynep nga napan sa dilangit. Idin dayta nga doktor ang magmagna nga mapan sa dilangit nakita na nga da ti dakkel nga inaladan ket makita na iti nabalitukan a syudad makita na dagiti agrimat-rimat nga nadu mga batbato ngimidin nga masideg iti dayjay nga ruangan adda ti maysa nga anghel ket kunana kas nga amamo ka, kas nga tagadaga ka, ay managbasol ka, pangaasin tango masideg, hangka sumrek, agsubli ka di daga, tangka nga may kari nga sumrek, talain dagiti tattao nga wanti basol da, tiagnaw dito, managgapo ka, iti managbasol nga planeta, so agsubli ka, di daga. Ngimidin, nga kinunaday ding anghel, ket naupapay launay day ding nga doktor, ket agbueltan ta mapanen nga agsubli ijay daga apaman iti panagbueltana nangegna nga agdadagiti tattao nga agmarmartya piman aduda agmarmartya ket sinaludsud ni doktor nga agsubli kuman ijay baba ijay daga akas tagtaginap sinaludsud na dedi anghel anya digitoy nga tattao kuna dedi anghel dagiti misyonero, dagitoy nagserserbi dati sa bali nga daga.
ket napanda inted da tibiyag da daddo makadakwada napapatay gapu kay ni Kristo nga apo tayo. Ngem tata addadan nga agmarmarcha nga sumrek ket alain dan ti tawid da nga makipagtagikwa ket makipagyan iti santo nga syudad. O day di doktor nagsangit ket kunana o hanak nga may kari. Hanak pa'y may kari, tanak pa'y nagbalin nga misyonero, kadag iti sabali nga dagdaga, agsubliak garuden, tada ito'y nga lugar, agpailain kadag iti tattao, nga natay gapo ken ni Apo Jesus, nay balbalod da, napalpaltugan da, ken adu, nga panaka aramat, iti ut-ut, tapdolaan da gito'y ket insakripisyo da, iti biyag da. Hanak may kari, kuna da iti nga doktor, iti tagtaginip na. Idi nagbuelta ket agdesidir nga agsublin iti daga addaman ti grupo dagiti tattao nga daga nga magmag na. O sinaludsod daydi nga doktor ti anya digitoy. O digiti apostoles ken disipulos ni Apo Jesus. Isuda na ngas kasabada impakamuda tinagkauna damag iti lubong. Ket tataga po iti sakripisyo da ken ti panangited da ti biag da tawiden dan ti langit isungad dadan nga agmarmatya ket kuna day di doktor itagtaginap na anak may kari tamay saklaeng nga doktor ket digitoy ket apostoles disipulos inarabi da ti pagrebunganda hanak may kari nga sumrek iti ruangan ti langit tahanak met nga apostol wenno disipulo iti Apo. O tiladingit day nga doktor kat agsublin. Kuna na agsubli ako ta anak nga may kari. Takuna ti anghel nga naggapuak iti maysa nga lugar nga napnon ti basol ti planeta iti daga. Ket idin disiderenan piman ti agsublin ket inggib upnan day diriknana nga agtuloy pa takuna na met day anghel nga may kari gaputa na managbasol day nga tao. Idin rugyan na kan kuman iti bumaba iti langit. Nakita naman tinagkado. Matataong agmarmarcha. Agapo di laod. Agapo da jamyanan. Agapo da di gidaya. Agapo da iti abagatan. Ang pagpagnadamin ket nasdao nakakita di kita nga tattao. Ket daydi nga doktor sinaludsod na daydi nga anghel. Anya di kita nga tattao. Ket kuna daydi nga anghel. O dagiti nga tattao managbasol da kita. Nga nagbabawi da. Nagbibiyag da ka na imbasonan, ngem gapo ti parabor ni Apo Jesus na isalakan da. Gapo ti parabor na isalakan da. Ket kuna da ito'y na doktor o nagbasol at met. Ket agyaman na ta isalakan na ti parabor ni Apo Jesus. I'm so happy that though I'm a sinner, I am saved by the grace of God. Ket naglaglag tunay di nga doktor. Ket kuna na kayat kun tumipon. Tasyak managbasol akidi. Ngem gapute parabor ni Apo Jesus insalakan na gagayem ken kakabsat. Day di nobia ken ti espiritu kuna na umay kayo. Ngem mamuyo kakabsat. Iyawat ni Apo Jesus kadatoy ore kasano ti kinamanagbasol tayo. Oray kasano iti kinarasi, nagiti bambanag, ti panagbiag tayo. Oray no nagduma, han tayo, matukod ti kinaarpat, ti panagbiag tayo, anasantuan. No lakit dikit mapantay ken kuana, arakopen na tayo ni Apo Jesus. Alaunan na tayo. Agsipod ta si kati may sa nga tao, nga nagbabawi, may sa nga tao nga naisalakan, managbasol ngam naisalakan gapo iti parabor na ngaglaplaposanan. O Apo a managayat unay anyan nga nagimbag nga panunuten nga ti langit nga isagsaganam agpaay kada kami. Anyan na nagimbag nga awanton sadyay ni patay. Awanton sadyay di kiti regrigat oray di kiti lulo nga garubos gapo ti panagpasina. Awanton sadyay o Apo iti rabii. Awanton ti baybay nga mamagsisina. Ti maysa ken maysa. Nga magyaman kami tadda ni Apo Jesus. Aragsaken nanto ti makiadada ken makikadada kada kami amay salakan.
O langit, ganda nila unayin, mailiw akon nga makipagnaed akadwak ni Apo Isus sadyay agraman dagiti kakabagyan ken paset ti pamilya. Apo, silwam digiti puspuso mi, digiti desisyon mi nga mangawat ken ka. Tagundaway min tumet ka di Apo ti may salakat ken makipagyan ken ka. Ti sagsaganam nga napintas nga lugar. O Apo, agyaman kami, nga awatan na kami, ken pakawanan na kami ti daytoy nga rabi. Ket magna kami kumati baro pa nagbiag. Nga ni Apo Isusen ti kumibkibin kada kami, aging gana nga makita da ka, o Apo ti rupan-rupa. Agsipud ta dinawat mi amin dagitoy. Tinapatay ganagan ni Apo may Isus. Amen. Amen. Sip nghe thêm yat mo lòng